This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bunot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Aniuna ang programang panunin informasyon, eduk-aksyon, programang mainformar, dapit sa presenteng kamugtakan kan edukasyon sa satuyang nasyon, eduk-aksyon, programang magtataunin giya sa mga estudyante, magurang, administrador kan eskwelahan, asin lambang maestro, asin kamaistrahan, eduk-aksyon, ang programang madangog, asin masimbag kan sa inyong mga kahaputan sa lado kan edukasyon, eduk-aksyon, pag-iriba ang abogadong simple, kredible, asin di kalibre, Attorney Ryan Paul Olfindo, asin ang pandiurag na administrador, tunay asin maasahang servidor, Principal Carlo Obrero, asin ang lalaking mabuuton, alagad sa komentaryo, may duon, Maestro Arnel Adtuon sa programang Eduk-aksyon, kasurugwindo sa edukasyon, eduk-aksyon. Teacher, genius ka kaya? Sa lesson 1 may thesis pang ginagawa. Ay, hello. Good evening. Hello po, good evening. Maraming na pagkabanggi sa inyo kamos, mga tugang Bicol Region, good evening. Attorney and Sir Carlo, good evening. Natataan posisyon ni Attorney Yaon dyan sa gilid, nakakabanga. Ayan. Okay na. Andyan siya. Attorney, good evening. Sir Carlo, good evening. Sir Carlo and Sir Arnel, good evening. Good evening, tabi attorney, si Riman sa imo, Sir Arnel. Asin sa gabos natong mga parantabay. Medyo na haloy-haloy kita. Well, Kasi naka-erit, kanakol kitang PRC kaso. Arman tanagos kang gabos na busy kita. Kaya pasensya na. Kaya, yung kami ngunyan, on time. On time kita, Ngunya na ang panahon paano kan pagkaro kaso kan mga yaon sa lado kan education. Next week pa start of classes na next week sa Lunes. Tama. Puna kan pagklase kan lalo sa mga online ang platform sa nang gibuhon. Ano modalities na sa nang gibuhon. So diretso na talagang decidido na. Dahil na mapupugulan ang pagbukas ng klase, ngunyan po na maabot na October 5, 2020. Kadakol kita mga pag-estudiyahan, Attorney and Sir Carlo, kadakol kita mga kahaputan ka mga maguran sa Satuya, lalo sa lado kan edukasyon. Kaya taod-taod mga tugang, sisimbagan niya to, sisimbagon kan Satuya mga pinagpipita ng mga resource person. Talaga namang may knowledge. Hindi ka guest, para man Sir Carlo. Parang guest Warang guest. Kundi si Sir Carlo
Ang sarong pandiurag matinding administrador, ang principal kan Bangkirohan Elementary School, and of course ang legal officer kan Department of Education, SDO Ligaspi, si Attorney Ryan Colalfino. So, sa simbagon yan, mga sinamataputan, mga dugang, patungkol po sa indo pong, kung ano, anyaon sa indo mga utak sa ngunyan, naghahapot sa indo, naglalaro sa indo mga utak, patungkol po sa labo po ng relasyon. So, maya-maya po, sasagutan po yan ang ating po mga kapartner natin dito sa programa. Yun, sige. Pero bago yan, Attorney and Sir Carlo, gusto ko lang batiin si Sir Dennis Conde. Hello, good evening. Si Papa Jolas Lazado, nagkantabay pag sa broadcast. Hello po, good evening. Si Sir Jeffrey Modina Elioran, good evening po. Si Pading Joe Arroyo Asejo, dyan sa accounting office kan Ciudad Candigaspi, City Hall. Good evening po. Sa mga yawan po dyan sa City Hall. Good evening po sa inyo. Si Ate Lorna Bordeos, at doon Bordeos. Hello Ate Lorna, good evening po. Sa lahat lang naandyan sa San Miguel Island, Tabaco City. Hello po, good evening po sa inyo. Good evening po. Salamat sa inyong pagkandamay. Garuta na-freeze si attorney. Nag-luya-luya pero ang internet connection niya. Saro pa yan sa naging Rosmar Sir Carlo, kanakaaging aldaw, kan Biyernes, ang yan, karon nakabalik na sa serbisyo so ano kan PLDT kaya nin maintenance and PLDT iyo po mga tungang ang PLDT ang saro po sa mayor na pinagkuhaan kan yan po ang mayor na internet service provider. Actually ang internet service provider kan Pilipinas like DCTV, like Converge, yan po nagkukuha lang po yan sa PLDT. Kung kaya po nakaga po ni maintenance ang PLDT kaya medyo nagduya sa koneksyon kanakagin Biyernes hanggang sa ngayon. Hanggang pitsa 30 dapat so sa dabagang announcement. But then ngayon ata kasi bagong aga pero maagang natapos ang kanilang ginagawa doon sa submarine cable na tinatawag para po sa Southeast Asia. So okay na. Nakabalik na ata ang serbisyo kan PLDT in some areas pero hindi pa yung iba. So Tama. ibang mga na-restore na nila so dating serbisyo. And may nagkapira pa tabi sa since ito yung mga parantabay na naibabalik sa indang internet connection. Kaya iningaling mga nagkapirang private school digdi na naggagamit ng online platform ating suspender man ninda temporaryamente itong pagklase kan mga estudyante ninhuli nga sa maluyang internet connectivity. So sana man pag okay na and gabos may balik na sa dati normal ang operasyon kan mga telcos na niyo yung mga ISP na niyo. Ibalik naman sa pagklase ng mga estudyante. Okay. So yan. May nagtanog na kasi dito yan ba yan? Hindi man. Kasi yan. Ano yan? Targo may rebook sa ta? Sa linya. Bako manata sa ko. Sige, sa hilingon ta. Sa Pampanga, si Ate Lorna. Hello po Ate Lorna. Sa Pampanga pala si Ate Lorna. Hello po. Good evening po dyan sa inyo sa Pampanga. And of course dyan sa Tabaco City. Ano ba? Okay. Sabi ni Sir Ricky, ni Kuya Ricky Minya, marinabanggi po sa Indo Attorney Ryan, Sir Carlo, at Sir Arnel. Good evening po, Kuya Ricky. Good evening po sa iyo. Diyan sa Manila. Ikantabi sa kanyan, sa Metro Manila. Hello po, good evening po. Okay? Pero talaga, SM, Arnel may may rebook. May kalansing. Ano yan? Okay na. Baka duman sa baka may
electric fan ka ro or what? Okay man. Kaya Sa electric fan yan. baka. Okay, so iyo tama sa electric fan kaya makusog an pick up kaya kan mikropono ini sarang mikropono makusog kaya pick up kaya tigduhin ko. Ayan. Okay na. Okay. Namura si attorney. Attorney, kumusta? Okay na? Attorney. Ayan. Medyo may ano pa din, medyo may Maribok medyo ang signal. may nadadaho ako na feedback. May feedback? Di para naman. Okay na. May nagkalansing. Yan. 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 Okay. Sige. Padagos kita, mga tugang, ano sa tuyang programa. Sige, anyway, sabi mga tugang, hanggang sa ngayon naghahapot, mga tugang, ang ganun ito nag-update, attorney, manong wadtupan sa purchase, diba sa pag-produce kitong sa mga modules. Kasi, October 5, although itong first and second week na module, okay na. Actually, kami dyan sa Pawa Elementary School, segregate ng mga advisors and then ready na for distribution and after pick up ang mga magurang itong modules na gagamiton para po dito sa pagbukas kan klase. So, ito rin daw ang division office kung kumusta na ang pag-reproduce kan modules or self-learning materials dyan po sa division office. Attorney, may update po tayo. Attorney? Actually, Sir Arnel and Sir Carlo, we are on the process of procurement kaya itong modules na. So actually, na-post na ito sa PhilCheps and we are waiting for the bidders. And if I am not mistaken, it is scheduled. Ang bid opening na is first week of October. Okay. So unfortunately, Sir Arnel and Sir Carlo, dahil data man gusto, may sarok kitang from the division office empleyado na nag-positive. So, ang order kang satuyang suspend all business transactions starting last Friday until further notice. So, if I am not mistaken, kayo po hantang mag-suspend sa trabaho within the 14 days from the time na nag-positive naman sa division office. So, ang habit nila lang is sana pag-resume kang trabaho sakto man duman sa bid opening kang sa tuyang procurement kang mga modules. So sana sumakto siya. If kita makaresume kang sa tuyang work duman sa division office, so I think the back should come up with an alternative tanganing maipadagos ang satuyang bid opening na nakaschedule sa first week of October. So, tanganing maipadagos ang bid opening. Okay, attorney, kasi ang nangyayari, so we already have the module for the first week and second week training klasihan. So, ito sa gitong kan Okay. So first week and second week, attorney, okay na dahil sagutin ito ka na eskwelahan. The problem is, yung third week na dapat ang division office ang masagot, paano kung hanggang sa ngunyan tayo pa ready, hindi pa makaproduce ka itong mga modules. So, igwabanin backup plano ng division office kung sa inmako may datang mga self-learning materials para sa mga tatiyan. Okay, again,
the procurement process is ano talaga siya, design siya or specific siya. So data ko minutan ang procurement process kasi iba siyang schedule. Okay. Unfortunately, so schedule na ito, nagpuon lang ito after kang ma-finalize kang end user purchase request. Now, Okay. the purchase request should be submitted to the bank. Tanganing magdalagan ang satuyang procurement process. So, it was submitted, if I have not mistaken, it was submitted only last week. Okay. From last week, duman lang nagpuon sa satuyang procurement process. So, what will happen kay attorney kung halimbawa day umabot naman sa third week, wala min self-learning materials na may tatao sa mga kakian? So, ano ang pwedeng mangyari kay attorney? Actually, we are not hoping na araw kayo ito ang mangyayari. We are hoping for the best. And we are hoping for the positive things na mangyayari. And we are very optimistic na mabibit yung division office ang deadline, considering na naisubmit naman sa tuyang purchase request. So, Okay. Again, the back will do its part. Tanganing magdalagan even if naka-lockdown ang sa tuyang division office. Again, we will see to it na dumalagan ang procurement process even if we are experiencing this kind of situation. Okay. So, garo an magiging problema ta. Namaribok talaga no. Okay. So, garo ang magiging problema kay ni is kung halimbawa dai mabit attorney or dai maabot itong expected na date kan mag-produce itong self-learning materials. So, may marimog talagang linya, no? Okay. So, paano yun kung halimbawa talagang da ito mahabot? Kasi, di ba, sobrang piranas na ng simana or aldaw. I believe ang proseso ang procurement kayan, ang proseso kan pagbid kayan, so it takes I think a month or kung pirang bulan. Tama. Diba? So kung halimbawa ang third week kan October, sabihon ta ng petsa 20. Kung halimbawa petsa 20 ngayon halimbawa ang third week or 21. So pizza ano yan? Pizza 29. So, kung dahil pa na dalaga niyan, anyway, sabi mo na attorney nga nila, ang division office, talagang very optimistic ba na agabot kan deadline, makakuha ninda or matatao sa mga aki or magigibo itong mga self-learning materials. So, let's hope for the best na lang siguro. Pag-arog ganyan. Sir Carlo, ano? Okay man yan. Ayos man yan na we hope for the best talaga. Pero maidagdag ko lang pala tabi, Sir Arnel. Okay. Garo ang regional office, may mga pinadarang modules, printed modules sa kada division office. And ito man na division office, pinadaraman sa mga manlaylay na district office, initabi si Ramel, module 3 for the first quarter. Alright. Ngunyan, itong first and second module na tig-reproduce sa school level, gagamitin nito kan sa mga estudyante sa primero asin panduang simana. Asin itong nag-aarabot na module mo niyan, na module 3, na pig-reproduce man da, kang regional office, gagamiton man para sa pangtulong simana. So, simpleng yan, hilingon ta sa ito yung mga kalendaryo, from October 5 to 9 and 12 to 16, iyan sa pig-reproduce kan mga eskwelahan, ining
And ining 19 to 23, iyo man ini so module na big-deliver na. Actually, yaon na sa mga eskwelahan nga, nita nagkuruhan ako subago. Okay. Ini para man sa pizza 19 asin sundo, pizza 23. Punya ng hapot. Since pizza 29 na kita ngunyan, sa aga pizza 30, ano sa pizza 26, sigurado daw kita na ma-deliver na itong mga modules na ito para sa mga eskwelahan. Anday ko kaya masabutan, mas magaling ko ta kay ni kung saro na sana, so nag-procure, saro na sana, so nag-reproduce. Tangarin ko tang mas madali, mas simplified ang proseso. Ano tabi, attorney? Kung school level yan, so be it. Tinaw lang ko ta sa eskwelahan. Kung division man, sa division na lang. Arong madali man sana ang pagkwenta kan number of modules ko ta na i-reproduce. Kasi they have the data. Aram din na ang enrollmees kang kada eskwelahan, kang kada division. Multiply mo yan sa number of pages, number of sets. Tapos, kaso, dahil ko aram kung natatanahalu yan. So, purchase request, as mention ka bago ni attorney. Ano tabi, attorney? Medyo nahalo yan. So, purchase request na na-receive kang back. Ano tabi? Ito nga ni ang actually ito man so predicament may kay ito na actually ready ang back na mag-procure. Kasi normalmente ito sa muya, natural ito sa muya, permimen na itong tigigibo na mag-procure. Ngunyan, ang nahaluyan lang siguro dahil kami, nahaluyan man so purchase request na mai-submit sa back. Ngunyan, daimi aram kung nahaluyan sa purchase request, but again, eventually, yaw naman sa muya, and we started the procurement process right on time. As far as the back is concerned. Kasi sa muya, mapuan ang procurement process kapag nasubmit ang purchase request. So we are not actually in delay. Okay. We are not the ones who are in delay. Technically and attorney, technically and substantially, the back is not in delay. It's not in delay. Kasi man ang procure nindo na dahil man nindo aram. So, mapoon ang trabaho naman sa purchase na request. mag-procure kang sa tuyang mga modules kung daimi aram kung ano ang specifications kang mga modules. Okay. And sa specification ng mga modules, it should come from the end user. End user. The CID. So, they may pwedeng panginutan ang end user. It's a big no-no sa tuyang mga procurement specialists. So, they pwedeng arugay itong mangyayari. Ngunyan, ang nangyari lang is na-submit sa muya and we actually proceed with the procurement process. And unfortunately though, nagkaugwaning emergency sa tuyang division office. Yun. Nagkaugwaning sarong individual na nagpositibo sa COVID. So, syempre kaipuhan ming maggibo kang sa tuyang health protocols, kaipuhan ming lockdown for a period of 2 weeks. But the procurement process is still ongoing. Dahil nahinder ang satuyang proseso para mag-procure. Unfortunately though, again, magkakaugwa kita ng bid opening during the first week of October, and during that time, the division office is still in lockdown. Sabi ko nga ni, opening of classes, October 5, medyo durdimalas, medyo mamundo na lockdown ang sa tuyang division office. So, ito ang sa tuyang predicament kunya na mga panahon. And aram ko, attorney, may mga alternatibo man kamong paagi na pigigibo, tangarig dahil maulang ang procurement process. Kasi pwede yan gibuhon tabi baga attorney virtually ano yan. Ang ibang proseso pagabot sa bidding. Ito lang kayang bid opening ang medyo mapagal gibuhon na virtual. Kasi kay po ni dumahiling sa mga bids
mga bidders. Ano tabi, attorney? Sa Muya, we are talking about that. Ang sa tuyang ginagalangan ng ASDS, very open sa mga alternative Okay. na paagi Means. sa nganing may padagos ang satuyang procurement process and lalo na ang bid opening. So, pwede ming pagwalayan yan kang satuyang ginagalangan na ASDS. And let's see sa mga maabot na panahon kung paano magigibuhon. But if ang kaipuhan kong ipromisa sa satuyang mga ginagalangan ng mga nagdadangog and nagsusubaybay na daita pwedeng i-hinder o daita pwedeng i-stop ang procurement process for dahil araw kayo na yung sitwasyon ng division office. So kaipuhan tang ipadagos for the sake of our studentry, for the sake of our pupils, kaipuhan tang ipadagos ini. Just to make sure na after 2 weeks from the opening of classes, may mga masunod sindang modules para maipadagos ang sa indang pag-aaral. Okay. Okay, tama. Sabi ni And, may apot ni attorney Sir Carlo, inuhal naman sa pagpagiriba man sa broadcast industry sa Iron TV ini si paling Edelbert Yanto. Sabi ni paring Edelbert, idol ko ini sa lit pa ko dinahog ko na ini. Sabi ni paring Edelbert, ano po nangyari duman sa modules na iba po nin bastos na content? Iba ba nin bastos na content sa modules? Agad Ah, po, yeah, napaglayan yes. ni Sir Carlo kanina. Mhm. Haloy kami Pagulayan sa kulay ni kanina attorney ni Caso Bago, yun pa na-screenshot Mhm. sa pinag-post ito mismo kang ABS-CBN baga, ABS-CBN online. And ito pala, confirmar na kang Department of Education na bako ito hali sa DepEd. Ito hali sa sarong private school somewhere dyan sa north. Okay. And pig-imbestigaran na kang Department of Education Mhm. itong pangyayaring ito. Medyo alanganin kaya mga terminolohiya na may double meaning na bigapon. Basta asigurar kang Department of Education na bako ito hali sa tuya sa DepEd kundi ito hali sa private school na dyan sa bandang naligaw ko lang sa probinsya pero at saan hilingon ta Okay. Pig-imbestigaran na ang pangyayaring yan natin. Ikaw pa lang kayan, pinaproduce na module, pero malinaw, bako yan hali sa Department of Education. Definitely, bako yan hali sa DepEd natin. Hali sa sarong private na eskwelahan. Okay. Sige. Okay. Mga tugang, mabalik po ang programa. Diyan lang po muna tabi ka mo. Mabalta po ang programang Edoc Action. Pag-urayan niya to, ito po na iba pang mga learning modalities. And saro pa dyan itong sa TV broadcast na sasagutan na po mga tugang kan sarong matibay, matinding senador na si Senator Manny Pacquiao. Sige daw. Tantang mga tugang pag-asarihan po tabihan. Mabalta po ang programang Edoc Action. Diyan lang po na kamo. This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source
on news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ani una ang programang panunin informasyon, eduk-aksyon, programang mainformar, dapit sa presenteng kamugtakan kan edukasyon sa satuyang nasyon, eduk-aksyon, programang magtataunin giya sa mga estudyante, magurang, administrador kan eskwelahan, asin lambang maestro, asin kamaistrahan, eduk-aksyon, ang programang madangog, asin masimbag kan sa inyong mga kahaputan sa lado kan edukasyon, eduk-aksyon, pag-iriba ang abogadong simple, kredible, asin di kalibre, Attorney Ryan Paul Olfindo, asin ang pandiurag na administrador, tunay asin maasahang servidor, Principal Carlo Obrero, asin ang lalaking mabuuton, alagad sa komentaryo, may duon, Maestro Arnel Adtuon sa programang Eduk-aksyon, kasurugindo sa edukasyon, eduk-aksyon. Teacher, genius ka kaya? Bukod sa lesson plan, may thesis pang ginagawa. Narayan na sa yung mga pag-iriba. Si Ranel. Oo, yung grarayan sa tuyang pagpaabot ng Diyos Maray na Banggi sa tuyang mga parantabay. Sa liwat nagbabalik ang programang edukasyon. Sir Ranel, ang kanatabi. Sir Ranel. Yes. Pero nagtimplang kape. Lang nawara. Yeah, timplang kape. Karing yan. So kape na nagmo-moist sa luwas kang tasa? Oo, pwede. Duda kong iyo naman medyo malipot-lipot bagan sa tuyang panahon ngayon na pagkabangkit namin. Siguro tabi attorney, balikan ta nang so pigulayan ta kasubago ta medyo issue talaga ining panahon. Yes. Ining panahon pagabot sa pag-reproduce kang module kasi halos kulang na siguro sa school level sa muya man kailangan siguro na magpreparar ang mga eskwelahan kumbaga mag-create ng contingency measure tangarig kung halimbawa dahil man umabot sa tamang panahon itong pig-reproduce kang division office dahil mapuputol masisiguro kan eskwelahan na dahil mapuputol ang pag-aral kan sa tuyang mga estudyante kung ano man yan siguro maaraman na lang ito sa mga maarabot na kung ano man ang samayang estratehiya kasi ang soft copy, ang electronic copy, kay itong mga self-learning modules na ito, yaw na sa muya. Kapot na, yaw na sa baba, yaw na sa feed. So, magibo na lang ng contingency plan ang eskwelahan ta. Anong Sir Ranel? Kung ano ang maray kaya. Dahil pwede mo putol Dahil pwede mo putol. Sarong simana, alaman taraman mo sa akin, reviewhan na sa namo na. So, module ta para sa third week. Arig may, Dahil pwede. Only ang kadakol ki mga magulang nag-aapot naman sa module kasi halos most of the public schools can sa Legazpi City. I'm talking about Legazpi City alone Di ko aram sa ibang mga divisions. Most of the public schools sa Legazpi City division is ang aram ko ini parang modular ang gagamiton ang kadaklan majority 99%. Igwalang kaya ki nagkaper ang eskwelahan na maga-online. So, anhapot kan mga magurang, attorney, and Sir Carlo, apot kan mga magurang, and ako nga naabot na ako magurang ganyan, patungkol sa bagay nini when it comes to iling module ang learning modality na gamiton. And apot kan magurang, kami po palan ngayon ma-check kaining mga modules na ni.
So, sabi kan mga magulang, papaanohin mo ngayaan pag-check niya kay ni. Kung kami nga ni niya, mas tatao pa sa muya ang mga aking ni. So, igo Dahil po, po, narog yan. siguro tayo dahil po, ma-check ang kang modules. Ang sa indo pong role kunyan sa Aha, mga panahon is tabangan okay. ang sa inyong mga kaakian sa pagsimbag ang mga self-learning modules na yan. Ano po, kasi kung sa inyong may girumduman, duman sa mga nakagitang programa, scooter na yan, na ang pag-distribute ang module weekly and ang pag-retrieve is weekly man. Okay, once na retrieve na yan kan mga teachers, ano po, ibalik na sa mga kanya-kanyang advisor, Mhm. ang maestra na po, ang ma-check kang output na ginibo kan sa inyong mga estudyante. So, dahil maghadit, ano po mga kamagurangan, ningon dita, dahil ka mo ma-check kang mga module. Malinaw yan, ano po? Malinaw yan. Okay. Dito So, dahil ma-check ang mga magulang, ang sa inyong pong papel, ang sa inyong role, ngunyan na panahon is to guide, assist pupils in answering the modules. Mhm. Yun. Okay, so malinaw po mga magulang sa mga naghahapot. Talagang nalulula man sinda kung paano hunin da ini ang siyempre halos kita bago din gabos. Gabos po kita yun sa bagay ni bago. It's new normal na pigapot. So yan po, at least malinaw na po tabi and hali yan sa sakarong administrador po ka ng eskwelahan. Sir Carlo Obrero. So, okay, sige. Pero pa, Sir Carlo, ano ang nangyari duman sa TV broadcasting instruction or television based instruction and then itong radio based instruction? Sa kunyan di kitang update na na-receive pero ang aram ko digdi sa tuyang division may sarong grupo man na in charge sa pagpreparar kay ito pero dahil pa kitang update kung kumusta dahil kaya kitang gayo nakiki duman tingulita dahil man wala sa tuyang mga estudyante ang nagpili kitong modality nito television or radio dahil wala sa tuyang mga estudyante ang nagpili kay ito 99%. Sa division of Legazpi, Sir Carlo, wala ki magamit kitong television based and dahil ko aram ora akong data na nakaputan kan si Ranel. Ang pigsasabi itong sa tuya lang na eskwelahan Okay. itong eskwelahan na sa Kupanta. Wala sa tuya mga estudyante. Ang nagpili katong modality nito. Okay. Sige. So, yan po. Siyempre, mga magulang mahapot kung paanohin mo ngayon, papaanohin mo ngayon itong TV na ito. Paano ngayon paano magkaukod? Although talagang magkaukod na naki sa television. Audiovisual yan eh. But then, paano proseso? Paano ang sistema? So, ito ang magiging problema kan mga magulang naghahapot tinda. Paano hulinda? Ayan, television-based and radio-based instruction. So, dahil magparahadit, dahil man po so magurang siguro nagdapat sa kuya dahil man siguro radio based or television based ang pinin do modular man ko kaya yan ang magparahadit ko mo kayan kung dahil man yan madadalasan din do dahil na ka magparahadit ko yan ang production na lang po do itong sa modular na learning modalities na ibibiton po kan sa indong akian comes the opening of school year 2020-2021. Okay, so yan po. Speaking of television-based attorney and Sir Carlo, ibang kisa rong matinding kaon ko lang sa inyong reaction degree. Si Manny Pacquiao, Senator Manny Pacquiao, sasaguton ang sa interesting channel kan television, siya mismo ang mabayad kan fees duman sa channel na ito or sa gamiton na channel kan instruction when it comes to television. So, reaction, attorney and Sir Carl.
attorney? Yes, Sir Erlen. Ah. Okay. Again. So reaction duman kay Senator Manny Pacquiao. Sa iya ang sasaguton ang pagbayad kaytong sa mga bayaran o bayarin duman sa television based na gigamiton kan Department of Education, siya mismo hali sa iyang bulsa. So, Okay. reaction. So actually, Sir Arnel, bako may, if I am not mistaken, ugwang NTC memorandum Mhm. na nagsasabi na kung ang purpose kang pagbuak ki channel sa sarong television enterprise or sarong broadcast enterprise, lalo na kung gagamiton as part of public service and ang magamit is an agency of the government, Okay. it should be free of charge. Free of charge. It should be free Okay. of charge. Ugwa siyang NPC memorandum. So, Tama. Okay. It should be for public service, for public purpose. Automatic na kahit puhan free of charge ang channel na ito. They pwedeng Tama. okay. So, itong Nakapalaman pa duman, Attorney Sir Ronel, nakapalaman pa duman na there is a certain number of minutes or hours kada aldaw na susugo sa mga television and radio networks na i-devote sa educational purposes. Yeah. And ang sabi kan sa tuyang Undersecretary Alain Pascua, iyon lang yan ang tamang oras para siniluntaan sa tuyang mga TV and the radio network na i-ere ining mga leksyon, ining mga lessons para sa tuyang mga estudyante. O kung yan man move na yan ni Senador Manny Pacquiao na matao siya ning siyang mabayad, then marayan magayon iyan na development and paborito po yan sa departamento and sa tuyang mga estudyante. paano niyang mabayadan, attorney and Sir Carlo, kung libre na nga ni pala dito tatao kan gobyerno? Okay. May may certain number of minutes lang or hours ang ililibre. Kaya siguro sobra duman, baka may kita share ko maray. Iyo ang sasaguton. Ano po? So, very good. Marami po yan. Very good na move kan Honorable Senador para sa mga kabataan, para sa mga estudyanteng Pilipino. So, kung mga arrogant, saludo ko ito. Sa mga arrogant na gibo-gibo. Okay. So, yan po, attorney and Sir Carlo, mga update tangon yan. May sarap akong, may tiga akong sarong, may ko lang nakuha. So, mismong detalye. Although, igwa ako nin idea, abot ko mo nang sabihin kasi gusto ko makuha mo sa detalye kung yung issue na naman sa Department of Education. So, sa mga masunod talaga sa mga masunod talaga yung edition, babanggiton, pag-uraw-nan. Hindi ko kaya pwedeng sabihin pa tadi pa ako masyado detalye, basahon ko muna. Nag-flash lang kaya kanina sa kuya nga na timeline. So basahon ko muna bago tagibuko nitong i-discuss sa inda sa mga paradangog na to. Okay, so siguro sa momento ini, Sir Carlo and attorney, alas 8:48 na kita ng pag-aaga. Sa mga nakantabi po sa mga oras na good evening po sa inyo. Thank you so much sa inyo pong padagos magtitiwala sa programa. Hindi po sa programang Education. Okay. Iyo baga po, digdiman nga ni, and resume kan klase na Thursday pa, an online class. Kan sa kong mga laga, okay, sa Thursday. Padingjo, good evening. Si Padingjo na Carizo, na Kantabay. Again, ang Bicol Net TV po, nag-abot kan sa mga pong deepest condolence and sympathy sa pamilya Carizo sa pagkakawara kasi bago pinaglubong sa kapitbahay ni Bigden sa kuyang madihon ay itong aki inaanak ko sa Pumpil and then ang aki niya na padihon ko sa aki kayo ito inaanak ko man so madihon ko so magadan
padihon ko swangki. So araw kayan kaharani sa kuyang buot ka pamilya. So sa muya po giraray ang Bicol Net TV nagaabot sa pamilya Carizo kan sa muyang pagkilmamay sa pagkakawara kan tindang sa buhay. Padinggo, makulog ko sa part nila kasi siya na sa mga parantabay kung medyo na-release kita kinit na iling ko kasi Padinggo nakaantabay sa tuya sa ngunyan. And nakikibalita man siguro sa tuya. Si Padinggo Bel Carizo, diyaw kaya si attorney and Sir Carlos sa Saudi Arabia dahil siya makakahuli dahil niya maabutan sa iyang magurangan sa iyang ina. Kasabago pa lang pinaglubong na hapon. Kasi gararay ang samuya po ang pagdudumamay sa pamilya Carizo. Padingjo, condolence. Naroon pa na usog ang sa imong buot. Kayang-kaya mo yan dyan sa pwede. Usog ka lang. Okay. Sa mga nakandali pa sa kunyan, thank you so much po. Kemudian attorney, may gusto ko mong batiin na nakantabay si Ma'am Ellen, nakantabay si Ma'am Ellen. Ma'am Ellen, Marientos Zamora, sabi Ma'am Ellen, good evening po. Good evening, ma'am. Aram mo si Ma'am Ellen, ano yan, regular niya itong taga-pagandabay yan. Ma'am, good evening. Salamat sa panagos mong hinanyog, pagandabay sa programang Ed of Action. Salamat po. Okay. Salamat po. Actually, kadawag ito mga parantabay na mga paratot. Talagang share nindaan sa tuyang video, sa tuyang episode, kada episode kan Ed of Action. And pag wala nga kita sa ere, hindi kita kapag broadcast sa programa, kanya ko nag-chat, nag-apot, wala na naman kamo, nagparasay na naman kamo. So yan po mga tugang and nangyayari sa Bicol Net TV. Anyway, masunod po ang programang Love Lines Online with Love Coach Ma'am Alan, Ma'am Feb, and Sir Alan. Love Guru. Love Guru. Ayan, yan. So mga matindihan sa inyo pag-urayan mo yan, Sir Carlo. Matindihan sa inyo pag-urayan mo yan. Sabi ni Sir Alan, ang episode din yan, certified plantita si Mrs. Anong ko araw ko nang sabihin kang plantita? Ano yung topic ninda Sir Alan yun dyan? Saan aramon takon ano ang istorya ini ang certified plantita si Mrs. Sige na. Ako daw yan so mga mahilig, kung medyo kayong lockdown na niyo, nagkahilig sa pagtanong, ako daw yan, yung plantitang yan. Nag-add na si Sir Ron. Sir Ron, hello po, good evening. Ay, bakit si Sir Ron. Ay, si Boss Ron. Hello, Sir Ron. Sabi ni Sir Ron, Sir, sa Agatabi House, 3 p.m. Nag-add din 3 p.m. sa Arinda. Birthday ka na, Sir Ron. Ayun, kakang-birthday ni Sir Ron. Anyway, nag-birthday Sir Ron Rosal Tabi. Happy birthday. Kung birthday mananggad ni Sir Ron. Pero birthday ni Sir Ron mananggad sa... Anyway, sige. Or baka matreat lang si Sir Ron dahil panggaganakan sa iyang kupunan sa NBA. Literal. Ako naka-New York Knicks ako. Okay. Salamat kay Brad Peter Sanchez. Hello. Thank you so much sa hali pa rin US na t-shirt na ini. Salamat. Okay. Attorney and Sir Carlo, siguro oras na kasatuya pong pansamantala pamamaraw sa programa. Sa akin naman isang po sa programang Ed of Action and Sir Carlo, Attorney, parting message. Go ahead. Again po, good evening po sa gabos na inanyog, na subaybay sa samuyang programa. Pasensya na po naanoy kami mag-ere dahil may kanya-kanya po kaming tig kakabisihan talaga, lalo na sa pag-abot sa trabaho mi. Bilang sarong administrador, bilang sarong abogado, and bilang sarong maestro. Dakol kaming tig kakabisihan na And again, pasensya na po kamo, ining tig-igibo mo por dahil gusto mi mag-serve sa publiko. So again, may banggi po and Diyos ang magbalas. Yun. Okay.
And sa lado taman Attorney and Sir Randel, gusto taman magpaabot ning pasasalamat sa indong daing sawang pagandabay sa muyang programa. Dugod permi kamo yaon pag kami yaon ano. Ayaw kami permi sa pagtaon ning informasyon, pagdiseminar ning mga informasyon, mga sabi nga ni kan kaganapan sa Department of Education, and dahil naman nawara pa minsan-minsan itong mga tirada, mga birada ni Sir Arnel. Kuda ni Ate. Iyan Ricardo, spiced kan sa tuyang programa. So sa liwat, Diyos mabalos po, Diyos maray na banggi, and keep safe everyone. Salamat. Sige po, salamat na mga tugang. Thank you so much. And ayun ang Lindo, Merry Christmas na naman. Si Sir Alan, naigusin niya mag-happy Christmas greetings. Kaya ako mas Sir Alan Christmas greetings. Sige po, Merry Christmas mga kaibigan. Sige po, kami po minapalagapakan sa kuya po mga mura kasi sa mga kumpino nga rin po magpasaludo sa Sindo. Sige po, thank you so much. Nagkasaludo sa inyo. Salamat naman. God bless all time. God bless Bicol Ganja. Pilipinas, umastansya. Bye. Sparkling lights all over town. Children's carols in the air. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. G-Bros Construction and Supply. G-Bros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bunot, Legazpi City. G-Bros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.